Buenos días amigos, vamos a cambiar la polea loca de un Chevy. Aquí tenemos la polea nueva que se va a cambiar. Anda haciendo un ruido la que trae. Quiere decir que el valero que traen le falta lubricación o que simplemente ya está desgastado. Por esta razón hay que cambiar esta polea porque ayuda a la banda de accesorios, ¿sí? Que va conectada con el alternador, que va conectada con el compresor del aire acondicionado, va conectada con el tensor y otros accesorios que hay ahí, y esto hace que la banda trabaje adecuadamente. Si no, puede ocurrir que se amarre la polea y pueda reventarse la banda. Así que cuando ya se escuchan los sonidos por ahí de que un valero anda rozando o anda mal, hay que cambiarlo inmediatamente. Para esto es necesario que vamos a desconectar, vamos a quitar varias cosas, ¿sí? Entre esas es lo que es el filtro de aire, la toma de aire que va conectada al cuerpo de aceleración, ¿sí? Las mangueras de aire también que van conectadas a la toma principal. Vamos a quitar el soporte de motor que se ve allí. También para eso hay que quitar primero el filtro de aire. Vamos a quitar la banda de accesorios, ¿sí? Y vamos a calzar el motor con el gato por la parte de abajo para poder manipularlo, alzarlo, levantarlo un poco según requiera, para poder quitar nuestra polea loca que se encuentra en esa parte de ahí. Conforme vayamos avanzando van a ir viendo ustedes el procedimiento. Muy bien, vamos a iniciar quitando las tomas de aire. Desconectamos la abrazadera, un desarmador plano, sin dificultad, hasta que quede floja, nada más para que pueda liberarse. Nos vamos del otro lado, aflojamos la otra abrazadera que está conectada al cuerpo de aceleración del carro, mismo desarmador plano. Una vez que están flojos, simplemente jalamos y sale fuera. Primera parte. Después, con una llave Torx, vamos a quitar este tornillito que tenemos aquí para que pueda salir nuestro filtro de aire. Damos la medida, ahí está, y aflojamos. Ya está libre, lo retiramos. Aquí tenemos otra toma de aire que hay que desconectar. Nada más lo jalamos y listo, sale todo completo. Aquí vemos el soporte del motor, ¿verdad? Tiene dos tornillos que agarran al motor y dos tornillos más que están fijos al chasis. También lo tenemos que quitar para poder nosotros trabajar en la parte de abajo donde está la polea. Y antes de quitarlo le vamos a tener que meter el gato para que el motor no se vaya hacia abajo, no se cuelgue. Aquí tenemos nuestro gato. Empezamos a subir, que sostenga el motor, nada más, para poder aflojar los tornillos del soporte y poderlo retirar. Ya está calzado. Ahora vamos a la parte de arriba para quitar el soporte del motor. Es un dado 11 con extensión, matraca. Para estos tornillos, los 4 tornillos que lleva, ahorita ya los aflojé posteriormente.
anteriormente, perdón. Y están flojos, ya nada más es cuestión de acabar de retirarlos. Son 4. Y ahorita que queden liberados, vamos a sacar nuestro soporte. Este es el último tornillo que estoy retirando. Ahí se ven los orificios de los otros tornillos. El de acá también. Los dos que sujetan al motor. Prácticamente el motor ya está suelto, pero no hay ningún problema porque ya tiene el gato en la parte de abajo. Así retiramos el soporte, lo quitamos y nuestro motor ya está calzado debidamente. Por eso no hay ninguna dificultad en poder trabajar. Para quitar la banda de accesorios, ahí está el tensor. Es una llave 916 que se va a utilizar para sacarla. Y aquí está la polea que vamos a cambiar, la polea loca. Para eso, si nos estorba un poco aquí meter el dado con la matraca, pues lo levantamos un poquito con el gato para que se libere. Únicamente es un tornillo el que se va a quitar. Se saca la polea vieja, se pone la otra y listo. Vamos a proceder a quitar la banda de accesorios primero. Ya tenemos colocada nuestra llave 14 milímetros o equivalente a 916 en el tensor para aflojar la banda, pero como no alcanzo a hacer fuerza bien, ¿sí? Le vamos a meter otra llave para hacer palanca. Sin ningún problema la trabamos de esta forma y jalamos como si estuviéramos apretando y la banda se va aflojando. La podemos retirar de esta parte, queda suelta y ahí la podemos dejar. Soltamos el tensor de manera suave, igual. Para que al rato volvamos a colocar nuestra banda. Ahora vamos a aflojar el tornillo que sujeta nuestra polea loca con un dado 15 milímetros. Igual la matraca. Ya levanté un poquito más el motor porque no me daba, no entraba. Y aquí de esta manera ya me queda perfecto. Ya entra, ya embonó en el tornillo. Simplemente voy a aflojarlo haciendo palanca y ahí está, ya aflojó. Hay que retirarlo. El espacio es muy reducido, la matraca ya no da más. Aquí se atora de este lado. Se la quité, pero el tornillo ya aflojó. Vuelvo a meter el puro dado y con la mano, sin ninguna dificultad, ya sin el uso de la matraca, el tornillo se libera. Aquí está, miren, ya salió la polea loca, así como se le conoce. Y ahorita vamos a colocar la nueva polea que tenemos acá, ¿verdad? De la misma manera en cómo se quitó esta. Vamos a colocar la nueva polea loca. Ya le puse el tornillo, buscamos su posición. Aquí entró. Estoy llegando al tornillo y ahorita le vamos a apretar nuevamente con nuestro dado y nuestra matraca que quede bien sujeto. Ahí ya estoy apretando. Voy a dejar el teléfono por aquí un momento porque necesito las dos manos y ahorita continuamos.
Ya apretamos nuestra polea, no va muy apretada, ya está colocada, ahí ya la estoy girando, está muy bien. Ahora vamos a colocar nuevamente la banda de accesorios. Algo muy importante, la banda de accesorios debe de estar perfectamente colocada en todas las poleas, principalmente ver que en las poleas de abajo, donde va el compresor, y tenemos también aquí arriba tenemos la bomba de dirección hidráulica, por ahí pasa la banda, pero hay que ver que quede bien colocada. Pasa por la polea que acabamos de poner ahorita, ¿verdad? La jalamos y la vamos acomodando conforme se vaya colocando dentro de las poleas. Ya tengo la banda en posición en todas las poleas, únicamente me falta jalar otra vez el tensor, hacerlo hacia atrás, hacia mí. Le pongo la llave otra vez de nueva cuenta para hacer palanca y poder meter la banda, cuidando que no se salga de ninguna de sus posiciones. Jalo. Y listo, ahí quedó la banda colocada en su lugar. Ya nada más reviso que no se haya salido de ninguna parte, ¿verdad? Ahí está, ahí se puede ver, abajo también, y todo quedó muy bien colocado. Espero que este video les haya servido. Ya lo demás es colocar el filtro de aire y las tomas de aire otra vez, igual de la misma forma en que las retiramos. Muy bien, amigos, nos estamos viendo en la próxima.